Cilt sağlığı ve bakım anlayışınız değişecek. Dünyanın 84 mineralli tek doğal sabunu. Her banyoda sabunu lifle köpürterek vücudunuza ve saçınıza güvenle uygulayabilirsiniz. Birkaç banyodan sonra daha sağlıklı bir cilde ve parlak saçlara sahip olursunuz. Dünyada tek olan 84 mineralli sabunu kullanmaya başladığımdan beri her banyodan sonra kendimi daha dinç ve dinamik hissediyorum. Birkaç banyo sonrasında vücudumda oluşan ufak yaralardan kolayca kurtuldum.